Heiansdo hänkt Gläichgültegkeet just un engem Fuedem. Dir kënnt hëllefen, datt d'Kottengsproduzenten an d'Aarbechter net méi ausgebeut ginn, andeems Dir Iech fir Fairtrade entscheet. Eng Moud, déi d'Mënscherechter respektéiert, ass méiglech.